Uma komunidade 50 resin, kapela tolu no uma turizmu komunitáriu ida iha Babulu hetan estraga, kauza husi anin boot ne'ebé akontese iha semana ne'e. Anin boot ne'ebé akontese iha semana kotuk rezulta komunidade nia uma hamutuk 50 resin, kapela tolu no uma turizmu komunitáriu ida iha munisípiu Viqueque, postu administrativu Uatulari, suku Babulu, hetan estraga. Xefe suku Babulu Mário Trindade hateten, komunidade ne'ebé uma hetan estraga husi anin boot ne'e, balu hadi'a fali hodi hela, no balu ne'ebé estraga totál daudaun ne'e hela provizóriu ho família. Sira agora daudaun hela natoon de'it hanesan ne'ebá ona, sira buka uma ba hela ba família nia uma. Maibé la, sira paling sira buka dalan mak hela iha uma sira ne'ebé besik ba sira hanesan ne'e. Balu sei sobu totál tiha, mas sei balu sei fatin ba sira toba ba, sira mós balu. Hanesan iha fatin ne'ebé mak sira bele asegura an ba ohin sira hela hanesan ne'e. Iha de'it lubuk ida ha'u rasik ho matan ne'e, ha'u kalan duni iha populasaun nia uma laran duni sobu ami la di'ak. Ha'u dehan ba sira ita imi buka fatin sira ne'ebé bele toba ba. Ne'ebé sira agora hanesan ne'e hela, kondisaun sira ne'e grave. Nune'e mós Sekretáriu Suku Babulu Deolindo Mascarenhas informa, autoridade lokál Suku Babulu hamutuk ho ofisiál polísia suku rekolla ona dadus ba komunidade afetadu husi anin boot, no mós hein ekipa husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, no mós Autoridade Protesaun Sivíl atu define kategoria ba komunidade nia uma ne'ebé hetan estraga husi anin boot ne'e. Tanba ne'e maka iha ne'e sei iha definisaun iha kategoria ba tipu tolu. Ne'ebé sei ekipa mai atu sai verifikadór maka Protesaun Sivíl. Entaun ohin daudaun sira mai ona iha ona foho, aban sei mosu karik sira sei define buat tolu ne'ebé ke iha, tuir kategoria ne'ebé ke lei iha define, entaun ko'alia mak ida estragu totál, estragu ida natoon, tanba estraga ida ne'ebé ke sai kaman. Tanba ne'e mak iha ekipa sei mai, sira ekipa konjuntu ida mai para atu verifika tuir, ida ne'ebé ke tama kategoria sira hotu-hotu rejistu para hodi atende atu hodi ajuda ba sira ne'ebé ke iha afetadu, sira hasoru afetadu iha suku Babulu. Tanba ne'e mak nu'udar autoridade lokál, sira ho ami hotu-hotu para atu halo rekolla dadus, sei ami hatama dadus ida-ne'e, aban-bainrua sei halo hotu tiha, halo rekapitulasaun hotu, sei tama iha administradór postu, sei tama administradór munisípiu. Ida-ne'e mak dadus ne'ebé ke atu la'o baze legál ne'ebé ke ami prepara para aban-bainrua ami hatama. Dadus komunidade nia uma ne'ebé hetan estraga husi anin boot iha suku Babulu ne'e foti husi aldeia ualu mak hanesan aldeia Abadere, Ahabu'u, Asamuta, Beli, Kotanisi, Daralari, Liasidi, Roma, no totál populasaun hamutuk 3000 resin. Tuir informasaun husi pájina ofisiál Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, anin huu ho velosidade normál to'o moderadu iha territóriu nasionál. Husi pájina ofisiál Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika mós alerta ba populasaun hotu iha territóriu nasionál atu hadook an husi fatin risku sira bainhira akontese udan no anin boot. Tito Silva, GMN.